Fransa ismi bile insanda bir şeyler çağrıştırıyor değil mi? Bazıları için Eyfel Kulesi'nin ışıltısı, bir bardak şarabın yanında geçen uzun sohbetler, taze kruvasan kokulu sokaklar. Bazıları içinse karmaşık bürokrasi, bazen ulaşılamaz gibi görünen insanlar ve hayat pahalılığı şikayetleri. Peki bu iki uç arasında gerçekten neler oluyor? Fransa'da yaşamak sosyal medyada gördüğünüz o filtreli kusursuz kareler gibi mi? Yoksa her ülke gibi onun da günlük, sıradan, bazen yorucu ama bir o kadar da öğretici bir gerçeği mi var? Bugün Fransa'ya dair tüm bu soruları belki biraz daha derin konuşacağız. Çünkü bir yere taşınmak hayali sadece güzel yanları görmek değil, zorlukları da bilerek adım atmakla ilgili. Eğer siz de acaba diye soruyorsanız, buyurun birlikte bakalım. Fransa'da hayat benim ilk gözlemimle bir nefes alma ritmiyle ilerliyor. Bu tembellik veya yavaşlık değil, adeta hayatı bir yarış olarak değil, bir yolculuk olarak gören bir felsefe. İnsanlar işlerini ciddiye alıyor, evet, ama iş hayatlarının merkezinde değil. Saat 6'dan sonra ofisten çıkan birinin ertesi sabah 9'a kadar iş mailine bakmaması çok normal. Bu başta özellikle hızlı tempolu bir kültürden geliyorsanız şaşırtıcı ve hatta tembelce gelebilir. Nasıl yani, bu kadar acelesiz, nasıl bir şey hallolur diye düşünebilirsiniz. Ama zamanla fark ediyorsunuz, bu sistemin bir parçası. Hayat sadece üretmek ve tüketmek üzerine kurulu değil. Bir bankta oturup birkaç saat kitap okumak, arkadaşlarınızla bir öğle yemeğini 2 saatte yemek, pazar sabahı pazara gitmek, bunlar lüks değil, rutinin bir parçası. Bu yavaşlık size kendinizle, etrafınızla baş başa kalma fırsatı veriyor. Sadece var olmak için zaman yaratmıyor. Bu bir lüks mü? Bence modern dünyada evet, kesinlikle öyle. İş hayatına gelelim. Fransa'da çalışan hakları gerçekten çok güçlü. Sendikalar etkin, yasalar koruyucu. İş sözleşmeniz varsa işten çıkarılmanız için geçerli bir neden ve uzun bir prosedür gerekir. Bu size inanılmaz bir güven ve psikolojik rahatlık sağlar. Yarın ne olacak endişesiyle yaşamazsınız. Ancak bu güvenli limanın bir bedeli var. Esneklik, eksikliği ve bazen aşırı bürokrasi. Bir işi hızlıca halletmek, bir kuralı esnetmek neredeyse imkansızdır. Her şey prosedüre bağlı. Bu da yenilikçiliği ve hızlı karar almayı bazen zorlaştırabilir. Kariyer basamaklarına tırmanmak da daha öngörülebilir ve yavaş olabilir. Patronunuzla samimi bir dostluk kurmak pek beklenmez. İlişkiler daha mesafelidir. Sizce hangisi daha değerli? Güvenli bir limanda yavaş ilerlemek mi, yoksa dalgalı bir denizde hızlı yüzmek mi? Fransa'da maaşlar Türkiye gibi ülkelerle kıyasla yüksek görünebilir. Ancak işin aslını anlamak için brütten nete düşen miktara ve en önemlisi yaşam maliyetlerine bakmak gerekir. Vergiler oldukça yüksektir. Sosyal güvenlik katkıları da cabası. Elinize geçen net maaş ilk bakışta gördüğünüz rakamın çok altında olabilir. Ve sonra Paris gelir. Paris kendi içinde bir gezegendir. Kiralar inanılmaz derecede yüksektir. 30-40 metrekare bir stüdyo daire için bile ciddi bir bütçe ayırmanız gerekir. Market, ulaşım, dışarıda yemek, her şey daha pahalıdır. Paris'te yaşamak genellikle iki gelirle veya yüksek maaşlı bir işle mümkündür. Fransa özellikle uluslararası öğrenciler için çok cazip bir seçenek. Devlet üniversitelerinin yıllık kayıt ücretleri semboliktir. Birkaç yüz euro. Bu dünya standartlarında bir eğitimi çok ucuza alabileceğiniz anlamına gelir. Fakat burada bir ama var. Sistem çok yapılandırılmıştır ve öğrencilerden yüksek derecede özellik ve sorumluluk bekler. Profesörler sizi elinizden tutup gezdirmez. Derslere devam etmek, projeleri zamanında teslim etmek, sınavlara hazırlanmak tamamen sizin inisiyatifinizdedir. Bu disipline değilseniz zorlayıcı olabilir, ancak kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğretir. Fransa'da sağlık sistemi dünyanın en iyilerinden biri olarak gösterilir. Sosyal güvenlik sayesinde doktor ve hastane masraflarının büyük bir kısmı devlet tarafından karşılanır. Bir muayene için ödediğiniz 25 euronun 20 ile 24 eurosu size geri ödenir. Bu sistem insana burada hastalanırsam iflas etmem güvenini verir. Çok kıymetli bir şeydir bu. Ancak her güzel sistemde olduğu gibi talep çok yüksektir. Aile doktorunuz ile randevu almak bazen günler, hatta haftalar sürebilir. Uzman doktorlar için bekleme süreleri daha da uzundur. Acil olmayan durumlarda sabırlı olmak gerekiyor. Bu yüzden birçok kişi devlet sigortasının karşılamadığı küçük payları karşılamak için ek özel sigortalar yaptırır. Bu belki de en çok konuşulan konu. Evet, Fransa'da sokakta yürürken kimse size gülümsemiyor. Market kasiyeriyle sohbet etmeyi beklemeyin. İlk tanıştığınızda insanlar mesafelidir.
Türkiye'de alıştığımız sıcak, içten, hemen kaynaşan sosyal dinamiklerden çok farklıdır. Ama bunu soğukluk olarak yorumlamak büyük hata olur. Bu daha çok bir saygı sınırı ve özel alan bilincidir. Fransızlar ilişkilerde derinliği sever, yüzeyselliği değil. Bir kez güven ve samimiyet kurduğunuzda o ilişki çok sağlam ve kalıcı olur. Kapıyı size açarlar, en güzel yemeklerini paylaşırlar, derin sohbetlere dalarlar. İlişkiler hızlı kurulmaz, emekle inşa edilir. Burada yemek bir sanat ve sosyal bir ritüeldir. Öğle yemeği hızlı bir sandviç değil, genelde 3 çeşitten oluşan masada yenilen bir öğündür. Akşam yemeği aile ve arkadaşlarla geçen uzun saatlerdir. Market alışverişlerinde bile kalite ön plandadır. Mahalle fırını, kasabı, pazarcısı vazgeçilmezdir. Şehir içinde ulaşım için metro, tramvay, bisiklet kullanabilirsiniz ve yürüyüş de mükemmel bir çözümdür. Araba şehir merkezlerinde bir yük haline gelir. Park sorunu, trafik, yüksek benzin fiyatları. Şehirler arası için ise TGV hızlı trenler hayat kurtarıcıdır. Bürokrasi Fransa'nın en meşhur ve en can sıkıcı yanı. İlk oturma izni almak, banka hesabı açmak, sosyal güvenliğe kaydolmak. Her adım çok sayıda belge, randevu ve sabır gerektirir. İnternet üzerinden birçok işlem yapılsa da hala kağıdı seven bir sistem var. Pes etmemek gerekir. Fransa'da yaşamak size hayatın hızını ayarlamayı, kaliteyi ve dengeyi aramayı, kurallara saygı duymayı ve sabırla derin ilişkiler kurmayı öğretir. Eğer siz sosyal güvencenin ve dengeli bir yaşam tarzının ön planda olduğu, kültür ve sanatın günlük hayatın bir parçası olduğu, doğanın ve tarihin korunduğu, kuralların net olduğu bir sistem arıyorsanız Fransa sizi çok mutlu eder. Eğer aşırı esnek, hızlı hareket eden, girişimci ruhu yüksek, sosyal ilişkilerde hemen sıcaklık arayan, bürokrasi ve yavaş işleyen istemlerde çok çabuk sıkılan biriyseniz sizi zorlayabilir. Fransa kusursuz değil. Önemli olan onun sunduğu hayatı, sizin önceliklerinizi ve karakterinizle ne örtüştüğü. Umarım bu detaylı bakış Fransa'ya dair kafanızdaki soru işaretlerinin bir kısmını gidermiştir. Unutmayın, her tecrübe kişiseldir. Benim zorlandığım şeye siz bayılabilirsiniz ya da tam tersi. Peki ya siz? Fransa'da yaşamak ister miydiniz? Yoksa bu anlattıklarım hayalinizdeki ülke profiline uymuyor mu? Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.